Ata ilôn warga Imamlah, ka lôn dakwah, di mana saja dakwah, lôn peugah nyan Jakarta, nyan ipeungeut deuh, hana soe deungoe. Ni pakon ka? Jakarta nyan jameun keu jameun memang tukang peungeut gob jih. Aceh nyoe padum ploh goe ka keunong peungeut. Hai deungoe. Na jinoe rasa tu. Boh meunyoe göt Jakarta nyan, meunyoe na awak Jakarta nyoe yue dong inoe sigoe keunan. Meunyoe na awak Jakarta. Meunyoe beutôi jih sayang geutanyoe bansa Aceh nyoe kan? Sayang jih. Ilôn bantu Aceh melalui partai-partai lokal. Ka ibi partai lokal, kubu partai nasional lom keunoe Aceh. Nyan na tinggai. Ci dipike kan? Meunyoe sayang keu geutanyoe ureueng Aceh, hak peumeurintahan taatô keudroe teuh, peumeurintahan ka na ata droe teuh, ureueng droe teuh sit carông-carông, partai ka na partai lokal, kon saboh partai lokal. Ha, na padum-padum boh partai lokal. Pakon na partai nasional lom nyang geubri idin keunoe Aceh? Dan pakon jeuet ureueng-ureueng nyang kon ureueng Aceh mencalonkan diri untuk menjabat sebagai pemerintahan di Aceh? Pane aturan nyoe? Nyan ka aturan dari 25 ai. Jakarta nyan. Tapi peungeut nyan watèe nyang meulakèe keunoe, hayeue that, hayeue that Jakarta. Itu ilôn nyang berupa bak muka itu. Dari jameun peungeut tu. Masalah ureueng geutanyoe, bah hai deungoe dan peugah baik kira tiga empat ya, ka deungoe that. Nyang keujadian trok keu tiga empat nyang peugah. Ibu paké di Jakarta nyan. Jih nonton jarak jauh, ya. Oh, ipa daerah-daerah. Nyoe contoh, contoh. Daerah Peunalong ka jeuet ulôn péng. Nyan gara-gara péng nyoe mulia di Jakarta, heboh nyoe. Itu gara-gara péng nyan. Nah, itu di Jakarta. Jakarta itu macam nyan. Ibu ka nyan. Nyang ka nyan. Nyang ka jeuet ulôn dana lam gampông nyang di satu keuchik-keuchik tu. Impor. Jakarta kém-kém di tanyoe bangai nyoe. Ha? Ipalak lé Jakarta, disetel lé Jakarta program, peugah di nyoe, pruk, prak, pruk, prak, pruk, meulhö sabe-sabe bansa tu. Bukan dari jameun tameulhö sabe keudroe di nyoe. Dari jameun tameulhö sabe keudroe di nyoe. Watèe ka gok-gok dan meulhö ngon gok, yue piôh. Bèk lé meulhö ngon gok. Ya tu, tu, di program. Nyoe, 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 pakai akai. Nyoe pakai akai, nyoe pike haba lôn nyoe, nyoe kon. Watèe ka keuneuk lawan gob, itu namanya neumita cara, keunan cara, bèk lé keumeunang ngon gob, bèk lé keumeunang ngon gob. Gob nyan nyang keuji. Bèk meulhö lé, meulhö lé keuji. Hai lé pike. Kiban cit, ka piôh awak kah kubi peue nyang ka lakèe, nyang penting ka meulhö leubeh keudroe mantong. Ma lé ureueng meunan. Ada ureueng jinoe mantong boceh. Keuchik hana paih ngon masyarakat, masyarakat hana paih ngon ibu. Ha, ngon po nyoe hana paih, ngon po jih hana paih. Tung teuka pemilu lom tu. Ka mulai lom beuradu caleg nyoe ngon caleg jih, teunak po nyoe, teunak po jih, lam rumoh laén pilihan, jiwoe lé rumoh jih bu. Macam-macam. Biasa dah. Kheun bak aneuk, nyang ka agam peue nyang lôn piléh, ka piléh ka. Kau adak kau mak? Bèk ka peugah lawat ka. 3 minggu ka kujok breueh nyan, nyang ka soe bi breueh keu jibi keu. Nyoe lôn peuingat keupada ureueng syik lôn gampông nyoe atau gampông sekitar atau dalam rekaman nyoe, nyoe na mantong tiga rekam. Nyoe masalah piléh pemilu caleg nyoe caleg jih, pemilu nyoe pemilu jih, nyang peureulèe neuingat saboh ureueng syik nyang dua. Neupeugah lé Nabi, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Sogok meunyoe gok itu huköm nyan neuraka. Bèk keu ureueng hantom beujilbab. Na jok ija plueng sareng kupi ka hana teungoh-teungoh lumpoe-lumpoe lewat. Oh, bangai. Cok jilbab, cok ija plueng, nyoe pupo muka mai digoe. Hana lé saboh meunyoe boh Aceh keuneuk damé, keuneuk aman. Aceh keuneuk seujahteura, keuneuk iwoe kedaulatan. Kubu sabe-sabe, pun lé, pun lé kafé. Peugah maulid nyang kubu lé. Meungeunang kiprah Rasulullah, nyang geutan lé Rasulullah hana neubi pajoh saboh. Hana neubi saboh. Uroe nyoe nyan ka kubu dah bukai ma tu. Udah sampai sogok-sogok nyan hana kubu nyawa nyang geujok aneuk bak kuliah kan. Hai timong jeuet keu pegawai negeri kan. Niat sogok kan. Sampai maté nyang dipajoh kan aneuk na teupeu. Hebat raya ka. Hana bu kupiôh goe, piep-piep-piep nyang gampông lanjut. Asai ka nyamong buleuen pemilu ka kon lé geude ka lagèe sipuntông teumé jaroe. Nyoe di kami hana pungo pemilu, nyoe nyang pungo-pungo pemilu, lé pungo tu nyoe hana péng jak di kami lagèe. Hai, keunan. Adak droe teumiké, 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 geutanyoe nyang wajéb teumiké nyoe. Bèk lé nyang paké ureueng chik lôn, aduen, adoe, bèk lé. Oh, masalah droeneuh beda pilihan. Droeneuh neuneuk tamong dalam partai puléh, neuneuk mita péng. Pajan lom neuneuk peungeuet dewan meukon kali nyoe, Teungku. Pajan lom, tapreh lewat, piôh, hana lé, lumbôi HP wi. Kartu wi, hana lé tahubungi. Nyoe tiga nyoe ka lheueh keunong jameun ka jiteupeue peugah. Nyoe Teungku lagèe nyan lewat lôn. Ilôn hana sapeue pih, beutôi mah hana sapeue lôn. Nyoe nomor HP aktif sabe Teungku nyoe. Aktif sabe. Rumoh lôn Teungku, jalan nyoe, entah nyoe, entah nyoe, luweh keunoe, keunan rumoh nyang pageue nyang rayeuk bacut, rumoh nyang agak dua tingkat. Nyan rumoh lôn Teungku, tuwoe peugah, pintoe nyang hantom teuhah, Teungku rumoh depan. Jak di lôn meunan, lagèe asèe preh kuneuk di luwa, "Assalamualaikum, assalamualaikum," ureueng jak. Tipe rumoh-rumoh kosong nyang dua lhèe boh nyang ka meuho jak nyoe. Iji dua di luwa. Preh nyoe biasa preh kuneuk di luwa. Bèk lé. Nyoe deungon neupeugah nyoe beuna perubahan. Nyoe hana teungoh bèk lé neupeugah di kaum dakwah-dakwah lagèe nyoe. Rupanya bèk lé nyan peugah nyoe hana jeuet peugah perubahan. Kiban nyang neupeugah nyang anjurkan oleh Rasulullah nyoe diindahkan, kerjakan. Itu baru na perubahan bak geutanyoe. Nyan sogok-sogok meunyoe neupeugah meunan, apapun bentuknya. Apakah itu dari segi lamar kerja nyoe atau masalah caleg nyoe? Oh, man Teungku meunyoe ijok kiban Teungku. Ha? Ijok jilbab Teungku YouTube. Nyan bèk jak peugah bak lôn ijok nyan ikhlas. Oh, ikhlas YouTube lôn. Nyang beutôi ikhlas, nyang pat jilbab. Cok di ong gapo. Peue nyoe, jak top droe hana, seudeukah lôn. Neutop alhamdulillah, hana neutop, hana jeuet masalah. Itu baru ikhlas. Na ureueng, ka tacok. Ka tacok. Na nyang model jok genset meunasah, bah lewat lakèe pulang genset. Oh, biasa. Hah? Nyang penting catok brok ringan. Kira-kira hai takubu bèk kubu, bèk bloe-bloe suara. Nyan bèk nyan, hana dianjurkan oleh Rasulullah. Berpolitik itu memang boleh dalam Islam, tapi berpolitik secara Islami, na ureueng. Ureueng watèe teuneuk usông teungku, tamong lam dewan. Mangat na teungku lam dewan, mangat diperjuangkan perda-perda Islam. Nyan diprotes. Ha? Islam ka langkah jauh nyang oke teuma dipikir kiban. Sesuai lagèe dijanjikan Rasulullah kepada para sahabat. Islam semakin uroe nyoe, uroe nyoe. Sampai Islam nyoe merasa langka, merasa, oh, barang nyoe, barang baru. Ureueng Islam sendiri yang galak. Malam nyoe diberlakukan perda-perda syariat Islam, termasuk di dalamnya kanun jinayah disahkan di Aceh. Caleg malam nyoe saboh-saboh lé Beidin, hana jadi ureueng calon ni, dipatéh dulu. Dipeugah pengumuman banyak Bapak TV. Peraturan gubernur tahun 2018, tanggal berapa ya? Ini tanggal malam nyoe, nyan pih cit masalah. Tanggal malam nyoe, buleuen nyoe, 2018, kejadian malam nyoe. Nyoe lôn umumkan pergub. Ada di buku jinoe kana. Teuma lam gampông nyang teubiet peraturan nyang lalu. Ha? Padahai meunyoe di Jakarta, perpres, peraturan presiden. Di gubernur, pergub, peraturan gubernur. Itreun lom, percam, peraturan camat. Itreun lom. Oh, keulong. Ah, gampông hana, gampông punya ti perkecil. Atau permum. Ah, peraturan umum. Apa yang dibit-bit peraturan yang baik, peugahnya untuk kemaslahatan gampông droe tu. Hai dibit-bit. Nah, jadi dibit-bit peraturan gubernur umpamanya, lôn peugah kan. Nyoe untuk gambaran. Apabila meunoe, maka meunoe kejadian. Nyoe gambaran. Itu pih peraturan gubernur malam nyoe, buleuen nyoe, 2018, bahwa kanun jinayah di Aceh disahkan oleh ulama-ulama Aceh mulai malam nyoe berlaku. Yang pertama, bagi pencuri koruptor nyang na lam kantô ketika kedapatan neupajoh péng siribèe rupiah, singoh beungoh gadôh jaroe siblah. Droeneuh pejabat-pejabat uroe nyoe nyang ka neududuki kursi jabatan dalam pemerintahan, andai kata neuba inong gob atau inong droeneuh atau inong gob iba lé droeneuh atau inong gob neuba lé droeneuh, nyoe droeneuh singoh keunong rajam sampai maté. Ka dua boh? Nyan dua boh nyan mantong ka teumiki dewan. Hana jak. Telepon ju KPU, kip, kip, lôn batal. Lôn turun, hana jadi. Nyang keubaroe taeu dum hana lé ureueng calon. Ureueng nyoe meugebu-gebu ureueng calon. Pakon? Huköm Islam hana beurlaku. Pun tapeugah, tapeugah cit na. Nyoe ngon logika neupike mi, kon haba jak ba fitnah keunoe gampông droeneuh. Nyoe nyang beurlaku di Aceh lôn peugah. Pakon kok jai ureueng calon uroe nyoe? Trok bak ureueng-ureueng nyang hana mampu kana sikula han dua tan jih keureuja uroe-uroe kukuh lôn ka caleg uroe nyoe. Hana mampu kana. Tapi lôn salot lôn peugah nyoe. Ha? Lôn peugah nan-nan di malam nyoe hana mampu. Lôn salot lôn. Haji Umar. Salot lôn. Ha? Dari Pang tu dia. Udah gampang deh. Gobnyan na treun. Dia tinjau fakir miskin, ureueng cacat, ureueng hana rumoh. Nyang na, na tapeugah, nyoe lôn hana syarah, hana nawarote ngaji rumah, hana meuturi, hana ikan tempo nyang peugah peugah nyoe hana. Tapi nyang peureulèe lôn keuneuk peugah, meunyoe nyang ka lheueh seulama peunandatanganan MoU Helsinki nyoe, perdamaian antara RI dan GAM, soe na dewan di dalam nyang memperjuangkan hukum-hukum Allah, hak-hak Allah di bumoe dan Mekah, kecuali Walid Husaini Aceh Rayeuk, laén piôh. Laén kok bayu ada kampanye kan? Tapi dia piôh. Meunyoe meunang agama nyoe. Nyang ka beutôi ureueng Syafi'i ngon ulama-ulama na, ai, bersama alim ulama. Ya. Pada kali pas ulama na deungoe lé nyan. Ubuk jipong galak, nyoe kejadian umumnya di Aceh. Bukan saya mengatakan ini untuk pada satu tempat, kan? Umum. Ya, malu peugah. Masalah anggaran-anggaran nyang ka itrok lam gampông nyoe, nyang peugah CBO ngon mupat sejarah. Nyan ban. Dana ka itrok lé Jakarta nyoe, apakah dana aspirasi atau dana barangkapeue dana ka itamong u gampông. Nyoe peuringat lôn, peringatan, peringatan atau saran kepada geuchik-geuchik bansigom Aceh lôn peugah. Saran nyoe, nyoe saran. Bèk beungèh ngon lôn, engkau peugah. Engkau peugah bèk beungèh ngon lôn. Neudeungoe nyang lôn peugah. Sang bak meunurot lôn, ubé nyang ka damé nyang ka mulai itamong péng gampông. Geuchik-geuchik ubé nyang ka lôn ui lôn, nyoe hana itu'oh anggarkan anggaran nyang ka itamong hana itu'oh. Hana itu'oh lôn peugah. Pakon meunan? Jeuet itamong péng nyang gampông peugah lôn, peugah lôn, peugah lôn. Ubé nyan, ubé nyan, dia ka lheueh awai lôn. Itamong gampông kali nyoe, péng gampông, meuseu umpamanya 2 M teurimong, kumpul ribu, peugah lôn, peue rakyat nyoe na rakyat lôn. Na ureueng tuha uroe nyoe, lam darurat, na keuluwarga nyang keunong tapak PDL, na keuluwarga di Aceh, rata gampông na nyan. Keuluwarga soe? Keuluwarga geuchik jameun. Keuluwarga tukang bum jameun. Uroe nyoe lakoe gobnyan ka neuwoe bak Allah. Apakah dari jalan korban konflik ataupun kon? Ha? Nyoe soe pakoe ureueng tuha janda nyan? Uroe nyoe neuék meukalah lampôh gata dalam rumoh pike teuk. Adakah kebijakan geuchik di Aceh untuk meumakmu ureueng tuha nyan? Di mana saja? Atau pakoe uroe nyoe nyan? Peugah dulu beuraya nyan, gagal inang dulu. Ya, sudah, sudah. Bak geuchik, lakèe meu'ah lé udah. Nyoe lôn peugah bak ureueng droeneuh, bèk duek até nyoe keu bak geuchik lôn. Lôn hana mungken lôn akui keu gobnyan, hana mungken. Hana mungken. Nyang peurtama, meunyoe brat lôn karat, hana leupah woe lôn meulayeue. Nyang keudua, ka jeuet keu teutangga kamoe saboh gampông, kiban cara? Nyoe umum lôn peugah, dan gampông lôn cit hana brè masalah peugah lôn lagèe nyan. Di gampông lôn lôn peugah. Jeuet lôn peuleumah dan bukti-bukti nyang ka na. Cok BO, dan lôn kalon gampông laén, na, na. Na bak gampông laén nyang jeuet dikoh disunat péng nyang bacut. Nyang disunat, itreun-treun tablah nyoe, tablah nyoe, tablah nyoe, tablah nyoe, untuk ipeugah, "Mai lôn kureueng muphom cit bagian sunat-sunat dana nyan. Ilôn sunat ureueng jeuet lôn." Nyan, ha? Jadi ipeugah teuk rumoh-rumoh ibantu ureueng-ureueng gasien, ureueng-ureueng nyang beurjasa lam gampông nyan nyang peureulèe lôn peugah. Lagèe bak gampông kamoe cit tan ureueng nyang ureueng keunong tapak-tapak nyang di masa-masa baru nyan. Nyang ureueng-ureueng nyang dapat ureueng nyang pakon hana lé. Beusejahtera udép, beusejahtera keunoe udép geuh nyan. Geuneuk beuteunang keudroe, geuneuk keunang suami geuh jameun. Bak geupeutheun rakyat geuh nyan menjabat sebagai kepala desa. Apakah keu ilmu? Bak geupeutheun masyarakat jameun, bak geupeutheun agama geuh nyan bèk cecok lam gampông. Ka keunong tapak geuh nyan bak peutheun-peutheun nyan. Uroe nyoe suami ka hana lé. Kaluwa bak Allah. Tinggai peurumoh geuh ngon aneuk-aneuk yatim nyan meuluntang lantung lam gampông, hana keupedulian dari masyarakat. Nyan idéh bak kamoe sangat luar biasa. Dan di mana dakwah? Kon hinoe dai lôn hana ipasoe kaset gob, nyoe kaset droe lôn ka lheueh lôn rancang sigohlom buleuen Maulid. Maka di mana pun dakwah tetap konsep nyoe lôn sampaikan. Nyang keupada droe-droe nyoe kepala-kepala desa nyang deuh neukalon nyoe acara nyoe, video nyoe, rekaman nyoe malam nyoe. Bèk neuabah beungèh teutigam nyoe, tapi neulakukan koreksi, introspeksi diri. Peue beutôi nyang neupeugah nyan atau salah? Meunyoe beutôi jicoba kerjakan untuk kemakmuran rakyat, untuk gampông teungoh tamah göt, kon nyan sagai. Nyoe watèe na ureueng bri peringatan, ka jicegat, ka jipeugah salah. Nyang beutôi tapeugah salah, nyang salah jibalah. Ka keuh kamoe dakwah nyoe mudah dan salah-salah meunurot tapi beutôi. Nyang beutôi-beutôi hana teujeumah beutôi, hana meurumpok bak sigam nyoe hai tem. Ilôn keubang puléh ya dipeugah kana amanah Abu Dawud ilôn lagèe nyan. Nyoe ka tajak dalam bidang syariat. Syiar agama Allah nyang geupeubuet lé Rasulullah ka tanggong lé gata ureueng nyoe kan? Tapeugah ateueh nama keubeunaran, jangan kamu takuti apapun yang menjadi tantangan dan rintangan di lapangan. Siap, Allahu Akbar. Tetap siap di dalam nyoe. Tetap lôn sampaikan. Memang nyan keubeunaran dalam Islam. Haruskah lôn menutup-nutupi suatu keubeunaran karena ia itu droe-droe? Belum. Qulil haqqa walau kana murran, lôn sampaikan keubeunaran walau pahit balasannya ateueh diri lôn. Lôn jak keunoe hana lôn mé daking biaya lôn. Ha? Butô batuk hana sajan lôn. Dan pikir tu baru peugah haba karena hana sapeue na nyoe. Lôn jak ngon Allah nyang po syariat. Lôn peugah syariat nyan beubeutôi ureueng nyoe kubur. Bèk mentang-mentang ka neuduek droe bak kursi jabatan jih, jadi peugah peue panggalan droe bèk. Singoh hai tanggung jaweueb nyan. Kira-kira uroe nyoe syèh syok masyarakat ateueh jabatan droeneuh, ipeugah droeneuh hana beutôi, ini hana beutôi. Ék neuteumike, lanjutkan, han ék, neutreun. Bèk lé nyak tanggong nyan. Masyarakat pih jinoe umumnya ban tigo macam lôn ka masyarakat. Yôh pun piléh. Watèe ka geuék, mulai buka kubu. Inoe kubu saboh, inoe kubu saboh. Peugah teuk. Nyang meureuti apa ni? Nyang teupeugah, nyang apa-apa nak kata. Tuha dia. Nyang tuha ciri ya, tuha akhlak. Abu Lahab. Abu Lahab nyan. Nyang beutôi keujadian bak Nabi, hai jeuet peugah beutôi nyan. Tapi nyang hana item bak muka Ali, nyang keu nyan peugah hana beutôi Nabi. Nyang Abu Lahab nyan. Nyan lam gampông baju, picrok juga ureueng-ureueng nyang burung-burung na peukacau ureueng gampông. Bèk na nyan. Tabe-tabe meugantoe, tabe-tabe bangai, meugantoe-gantoe bangai, bangai tak selot, tabe-tabe. Bèk lé peugah peurpecahan lam gampông. Ha? Teubiet u luwa sigoe-goe mita ilmu pengetahuan, kiban bak gob lé perkembangan-perkembangan. Oh, meunoe gob. Gob jeuet gob peugah. Pakon kamoe han jeuet? Musyawarah. Ajak, Pak Geuchik, di mana ada rapat ni? Ilôn na masukan tu. Lôn kalon di gampông jih, hayeue that. Ipeudong syariat Islam, ibentuk aneuk muda gampông. Ipeugah, icok daripada dana nyan, nyang dana icok keu aneuk muda 15 juta umpamanya, icok dana khusus keu pemuda. Untuk ipeugah lapangan bola, ipeugah nyan. Nyang keu lôn hana ipeusungke, idéh gampông lôn peugah. Watèe ijok péng keu ketua pemuda 15 juta, lapangan bola ipeugah. Teumpat maksiet. Nyang meusidroe ureueng hana tau tham. Jak lôn nyang peugah. Nyan dana ijok cuma-cuma. Pergunakanlah sesuatu yang berbau agama, yang menguntungkan untuk akhirat. Bèk neujak peugah lapangan bola, nyan teumpat maksiet. Hana soe deungoe. Ada nama dah peugah nyang aneuk-aneuk nyan. Ilôn makaji kan, jareueng lôn woe gampông nyoe. Jareueng lôn woe gampông. Hana woe, beudé bajak ureueng mirah lôn lam tudu deh. Sesuatu nyang ka salah ipeubuet, watèe tapeugah, tantang ka malém raya jih. Tantang ka malém raya, ka timang malém, ureueng hanco nyoe. Maén sikak lam gampông dah na tokang. Maén sikak lam gampông. Maén nyoe peue kheun nyan? Ludo bak HP Android ureueng nyang tulak-tulak nyan. Na tokang lam gampông? Hana kan? Keupeue cit jak piléh peumimpin ureueng nyan? Keupeue nyan? Hana peureulèe nyan. Duek kepemimpinan barangkasoe jeuet. Syarat utama ialah menjaga syariat agama Allah, menjaga hak-hak Allah. Cegah kemungkaran nyang na lam gampông. Nyan droe baru pimpinan nyang Islami, lagak, nyang dicintai meureumpok ridha Allah. Nyan nyang duek inan hana peue-peue, droe kupiléh hai péng ata kana dengan julo-julo, kupiléh. Oh, susah tu. Pun apa yang kacamata dah duek na. Nyang maksud nyang paling lôn peugah, apapun konsep jih, jinoe geutanyoe ka damé, ka damé nyoe.